Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makiuli king dapat a e mayap. Manga ipagkonpesar ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pamamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manga na itang grasyang ikabie ku at makapanatilang sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itangan pu. O lusuk mapamakalulung Birhen, o lakwas malugud a Indu, o kayumu-yumuan a Maria, mapamatula karing malungkut, pagsakdalan ding palpikasala, patulunan ding anak nang Adan, talapamilatan king Dios at karing tau. O kanunumanan a Maria, daung aginyat sinagip king yatung malulumud king mebigung pangapanyaya nang mityab. O maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatu't banua. Ika ing miyaga king Dios at karing palpikasalang anak nang Adan. O kalinis-linisan a pati-pati, memalita king maningayang panaun king yatung malugma, ketang pamagdala mu king sanga nitang malabung a oliba. O mapamakalulung pintakasi, inyang atangalan mu ing kasalanan na ning yatu, ampo ing makatibi nang kasiran a makaanyu nang pagpa, ning matulid nang biksikan ning Anak mung Jesus, a pikasalanan na. Pisyag mung pepawaga king tutu mu't alipan a i Domingo, anak nang ipalalu ning pakalulu mu, itang lunus a panulung ikakayap na. Yapin ing matibe nang kuta ning kekang Santisimo Rosario, a mekapauli king pamibawi nang kinayap at pangatimawa ning yatu, king mua nang e paulat ning makatakut-takut a hues. Ipagkalam mu pu, Indung malugud, king uli na mu man niting malablab ming kayausan keka, mitud ke sang dapat ketang ikarimlan at ikayaplak ning miralakdak nang mua ning Dios a Ginu mi. Abawi mi sang nabangnan itang lugud at grasya na, layung miyuman keng akakasi na, ampong makibilang karing anak na, at mibalik karing mapamakalulung takde na. Ban nung atangisan mi nang masakit ing sabla ming kasalanan, a mikagising king bigsikan ning ustisya na, layung mipukna ke king pusu na ning malugud mung Anak. Pangaintuliran ming nabangnan itang kakamal-kamalan a bendisyun na. Lumapit ko keni, ikang nuan a pakamalan nang Ibpa ku, manga Ibpa yu namang tutungayan. Tanggapan yu itang kayarian a telaga na kekayu, ibat na king pangalalang ning yatu. Lumapit ko keni, nuan a pepakamal nang Indu ku, at Indu yu namang iyausan. Bayung kamtan at nabangnan itang ligaya ning kayamayama at maningaya nang lupa, ampong kayumu-yumuan a pakalulu na ning pusu nang malsinta. Ketang alang anggang tula, ya nasa. Panalangin king kapitung aldo. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga. Nuan ya ing bunga mung beit king yatu. Nanan me mu itang benditang gabun, keka a e mitubuan king suksuk ning kasalanan. Nuan ya ing bunga mung ligud a meging bandi mi, uli ning pamikatawan na king mainang gabun a katawan mi. Bandi mi ya, nanan ta king uli mi, dinaun me ketang mal a pisasamban. Bandi mi ya, uling inain mung bie na king Kalbaryo, ba keng mayaku king kasalanan. Bandi mi ya, uling ibat keyang banua, ipatangal meng mipnung pakalulu kekeng pakaluluan. Mangadareng keni king karinan ning lua. Nuan ya ing bungang mibait king paraiso ning kalinis-linisan a simpanan mu. Nuan ya ing bungang mepupul a kepaldan ming keulu ketang mapalad a dutung ning Santa Cruz. Nuan ya ing bungang miuli at mitaluktuk keka keyang banua, ba mung kipnuan ding santos king kekang ligaya. Ipanigapu mi pu keka, kalinis-linisan a Birhen, ipagkalam mung apilasa mi yang ing kakamal-kamalan a bunga na ning mal mung atian, ban nung alasa mi na ya king yumu na keteng kekeng pamigunam karing misterios ning kekang Santisimo Rosario, ikabsi mi ya sang nabangnan ketang maligayang anyaya banua ya nasa. King katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo. O kakayap-kayapan nang Dios, king uli ning malusuk mung pamalsinta king yatu, pigkalam me pung ligud kekami ing bugtung a Anak mu, ban king pamikatawan nang tau, pangamate na at pangasubling mebie, apangaintuliran mi itang alang anggang tula. Ipanigapu mi kekang Ibpang mapamakalulu, ipaintulut mu sa kekeng migunam-gunam karing misterios ning pangyatbus mi king Rosario na ning kasantu-santusan a Birhen Maria, asayuan mi ya sa king ganap a kapalsintan ampong kababan lub. At nung aumanan mi nang ugali mi, manga atuntun daptan itang alimbawang pepatangal da di Jesus, ilang Maria, kamtan mi naman sa itang lugud at grasyang pengaku ra deting kakamal-kamalan a Indu, lalu na ing kedunan mi keting Santa Nobena, mangana ing masampat a kamatayan, ba keng magum muri karing angeles karela, mangga king mangga ya nasa. Kagalayan king Reyna ning Santisimo Rosario. Ing pakibat tamu pu, balang aldo tanggian ya ing Rosario nang Maria. Ulitan tayu pu. King mikakalukung sinta at king pusung mibabaya. Ing Trinidad a katasan, tenam ne iting nang rosal, at ing lusuk nang kapayan king lugud na mikluklukan. Ing Dios yang patulan na ning pupuring Birhen keka. King Indu tang Birhen, utang ing mayumung kapalsintan, inya sukat yang daunan king lugud anak kababan, ing puring Bapung Maria, yang tampat agkasta pa. Tau't angeles mamisan gigkas na keting kapurian, dalit ne niting pitutulan ning Dios a Ginung nuan, king makayamang yumu na ding demonyos lilisya la. Mikatauan ya ing Berbo king atyan nang wagas yubu, at keting rosal ing Ginu pepasakup ya't memintu, anti ning mauyang sinta, inya keti migsundu ya. Delian ne pin itang rosal, ing rosang sari kayapan, at ing samyu nang makamal a bau ne kabuduan, ibat keta melinis ya king urinal a sala. Iting rosang kayamnan, misapuk ya ketang rosal, king grasya ganap kipnuan, panulu king kabiguan. Ing rosa ketang samyu na, king rosal makiaske ya. Ing king templo mu pigsundu, daun mung rosang masamyu, inatbus meng makitubud ning ipaketula na pu, ibat keta mepawi na, king ain mu itang mua na. Atlu kang aldo migdili-dili, ketang anak mung melili, bayu itang mapalyari, ing sukdat de't pisawili, pagnasan mi uli nita, keka Indu akit mi ya. Iting palsintan mung rosas, king paus dayat anak nang petak, king nakar ya makitulad, karing tau mekakayap, dapat rosas ing aske na, nung king bagsik papawi ya. Ing metampaling nang pisngi ning king kababan mibudnyi, at king batbat mengabusni, pemutyan rosas wari, iti ya namang lupa na, inyang mamutung mate ya. Ketang tinggen nang Bernardo, kolor rosas a kordero, ding tinda ning Indung Ginu, rosas lang lusuk king banglu, at king Ibpa penakpan na, ing sawil tang dapat keya. Biba aurorang masinag, biba Jesus, aldo maslag, mebie king sala sinikat, king Indung patulang ganap, ding rosas a pamuti na, patangal no king salu na. Inyang banua ya paitas, pasbul la ding keyang sugat, makirosas pakabuklat, karing sisising manapat, at ing ampun nang Indu na yang pekatalataid da. Ing rosas templu nang iral, ning pun na ning sablang kalam, karing pusu min ke ayan, miglupang anti, api kanyan, ketang lutu ning kule na, ing rosas mayakit ya. Banua ya man pin memutung king ligayang susun-susun, e mitda king keyang ukul ing tungkul nang pamanampun, at king tau papabal na ing malangbayang saup na. King mikakalukung sinta at king pusung mibabaya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Daun, itangan pu. Kanunumanan a Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua. Ipakilala mu, Ginu mi, manga ipatangal ing saup mu karing anggang magkasusi king kekang Santisimo Rosario. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Panalangin. O Dios ampong Ginu mi, ampat mu ing bugtung mung Anak, king pamikatawan nang tau, pangamate na't pangasubling mebie. Parabang na kekami ing pekabunga na ning keyang mal a lasa't kamatayan, yapin ing tulang alang angga. Ipagkalam mu naman wari pu kekami, nung api gunam-gunam mi nong masakit, minlaus king pusu mi deting maulagang misterios a makapalaman king kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a alimbawan mi sang daptan ing kalamnan da, at akamtan mi ing bunga nang ablas a makapangaku kekami kareting maulagang misterios. Uli nang Jesucristong Ginu mi, kaagum mung mabie manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga king mangga, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting kapagmasusyan, pakiabe tala pu karing kekatamung panalangin, ding makatuking intentions, mass sponsors para king nobena ning Birhen ning Santo Rosario, J and Bing Dimalanta, Roland and Milin Lumba, Romeo and Rosalina Tuason, Joanna Marie Vergara, Don Gutierrez, Romilus Dizon, Mary Jane Solares. Kapasalamatan da ri Celso and Noemi de la Cruz, Jesus San Luis, Domingo Dizon Jr., at iling kayanan. Para karing kaladua da ri Florentino Jr., Rolando, Remedios, Telesforo, Maria, Rufino, Agapito, Bienvenido, Erlinda, Cesar, Emiliano Sr., at Valeriana. Pasalamat nang Jason and Joan Calayag, Janet Buena, para king speedy recovery nang Casey David. Birthday Thanksgiving, Thea Lugin Torres, Mark Matic, Sofia Franslin Lagman, Ofelia Rapanut, para king special intention nang Darren Kayanan. Antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalu-lalu na i Domingo Sr., Gerald, Angelo, Lutgarda, Aurelia, Reynaldo, Francisca, at Enrique. Thanksgiving nang Robert Calma. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ning tupa king kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, pasibayu surian tamu ing kekatamung sarili arapan ning Ginu. Nung itamu meging apagkatiwalan tamung Kristiano. Ginu, pigkatiwala me kekami iting yatu anting metung a malagung ubasan. Pepaimburisan mi ya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pigkatiwala mu keng kapara ming tau, bang ingatan mitmung lugud. Maralas keng meging alang masabal karela. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pigkatiwala mu kekami ing kekeng kasalpantayanan anting metung a tanaman a sukat ming gambulan. Dimut ing meging masabal mi kaniti, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pabustan mung pagkanta ke ing kanakung pakamalan, metung a dalit tungkul keya at king mulahan nang ubas. Ing kakung pakamalan, atin yang mulahang ubas king gabun a mataba ning metung a bunduk-bundukan. Seru la ning gabun, at leko na la ring batu. Kaybat, tenam na la ring pekamayap diling ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutnan da, at kinulkul ya para king pipapaslan karing ubas na. Penayan na lang lulut ding ubas na, dapot maslam la ngan, alang kapara. Ngeni, ing kanakung pakamalan, sasabian na, Ikayung memalen na ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Migkulang ku keya king pamanese ku keya? Bakit memunga yang maslam a ubas? Bakit e la mayumung ubas? Ilako ku la ring makapadurut nang tanam, at lasakan king bakud, at pabustan ding animal ing kanan de at pandamusakan. Pabustan kung dagul matas pa keya ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man. Dapot, pabustan keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk. E ku paintulut dugpa ing uran keya. Ing Israel, yeng mulahan ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na, ila ring tau ning Juda. Asahan na karela ing daptan da itang makatuliran. Dapot ing tengala na, pamipatayan. Asahan na karela ing dapat la king kayapan. Dapot ing pepasari ra, kabaliktaran at tangis. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Israel, yeng mulan ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahan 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 ubas ning Ginu. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas. Tinabi mu la ring dayuan king sarili rang labuad, at keka yang tenam ing tanaman ubas. Miras la ring sanga na king dayat malat, at minangga la pa king ilug maragul. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan agtalan de bunga, ding babing dikut, luluban de't pandamusakan, at kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua mung matas, lawan mu kami. Mekeni, at iligtas meng tenam mung ubas. Iligtas meng tanaman a kekang tenam. Iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Israel ya ing mulaan, ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulaan, ubas ning Ginu. Kanita kapilan man, e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, lunusan mu kami, at mangaligtas kami. Ing Israel ya ing mulaan, ubas ning Ginu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu at ikit kanaku. At ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at papaimungan yu karing bungang manatili. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote ampon ding makatua ning balen, Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king kayang gabun at bekuran ne. Kinulkul yang pibilian king pipapaslan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun na ning pamamupul ubas, tiburan na la ring kayang alipan ban tanggapan da karing kasamak ing kayang dake. Timpalasanan da la ring kasamak na ring kayang alipan. Bitbatan de ing metung, pete re ing kadua, at pemasibas de ing katlu. Pasibayu yang mitubud ne naman aliwa pang alipan ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak na karela. Katataulian, tinubud ne karela ing kayang anak, ngana, pihung igalang da ne man ing anak ku. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, iti ing tagapagmana na ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya bang akwa tamu ing bandi na. Inya dekap de, linwal de king tamnanan ubas at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta? Nganang kinutang Jesus. Pihu na lang papate ring mangarok a taung deta, ngarang mekibak, at ipakisamak ne ing kayang tamnanan ubas karing aliwang makisamak a munye kaya king dake na king pupul king panaun a karampatan. Nganang Jesus karela, e yu wari abasa ini king kasulatan? Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat na ning Ginu, at makapagmulalang tatangalan. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ngana pang tinuglung Jesus, alwa na ikayu ing pagarian ning Dios, nune retang bansang biasang papamunga. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mestra ya pu i Aling Tessie at metung karing kayang estudyante i Leslie. Medyu mayna ya king klasi i Leslie. Mapurul ya buntuk. Inya kaybat ning klasi, tututor ne pang Madam Tessie i Leslie. Pero talagang mayna ya king pamagaral i Leslie. Sinawa yang tatais king mapurul nang buntuk i Madam Tessie. At bandang tauli, sinabi nang Madam Tessie kang Leslie ing subukan nang kumang vocational course. O ita pin ing gewa nang Leslie, megaral yang cosmetology. Ngeni metung yang sikat a manayus i Leslie. Linto ya galing i Leslie, penakitan na pang masalese, mikwalta ya at memunga pa ing pamagsikap na. Kapatad, o ita pu ing buri na naman ning Dios para kekatamu, a mititimid mu naman king kekatamung ebanghelyu. Anya pang ing paganakan na pu kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni, ing kapagnasan na pu kanu ning Ginu, maging mabunga la ring bie tamu. O ita pu ing mumuna nang punto ning kekatang ebanghelyo. Kapagnasan ning Ginu, maging mabunga la ring bie tamu. Ing tanaman, mamunga yang sagana, nung ustu ya pataba. Sesen meng masalese, gambulan me, at saka mu kuturan itang kayang parti a melangi, makanyan ya pung mamungang sagana ing metung a tanaman, nung ustu ya pataba, sesen meng masalese, gambulan me, at saka mu pututan, ilako itang parti a melangi. Ing kutang, o ing tau pu, o kaya o ing Kristiano, makananung maging mabunga ing bie ning metung a Kristiano? Ing pakibat pu kaniti, makanyan mu naman pu king tau, makanyan mu naman pu king Kristiano. Inya bang mamunga yang sagana ing bie tamu, abonuan meng dakal a panalangin, pataban me king malasakit, gambulan me king lingap, kuturan mu ing maling piugalian, at saka me sesen king alang patanat at alang kasimparang lugud at pakamal. Makanyan ya pung magbungang sagana o mamungang sagana ing bie tamu. nung abonuan taya kanu dakal a panalangin, nung pataban taya pu kanu malasakit, gambulan taya pu kanu king lingap at kuturan tamu ing maling piugalian at saka taya sesen king alang patanat a lugud at pakamal. Kalupa na pung Mark, i Mark king bale ra, tiru deng masalese king ustu at king deretsu. King eskwela naman, i Mark, tiru deng e mangopya, tiru deng gawang palagi king ustu at manyabing palagi king tutu. O ita, mamunga na ing tiru da kang Mark. Ha? Ang uling, agyang nanan meng suhulan, agyang nanan me pang amuyutan, e na agawa ing mamirait ya i Mark, e na agawa ing manekas ya. Kalupa na naman pung Luis. I Luis naman, basta istung managkas yang dimdam da, siguradung mikamuanan ya karing pengari at dara na. O ita ngeni, e me damdaman nanuman i Luis ing managkas ya o mangamanu yang matsura. Kang Mark at kang Luis, tiru da karela, memunga na, inya mamungang kayapan ing bie da. O itamu pu kaya, kaluguran kung kapatad, makananu la ring bie tamu, mabunga o alang bunga? O itamu pu kaya, kumusta ing bie tamu? Mabunga ya ba o alang bunga? Kapatad, pasibayu, paganakan na pu ning Ginu kekatamu ngeni ing kapagnasan na ning Apung Ginu, ing maging mabunga la ring bie tamu. Pero ing kadua na pung payalala kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni, ya pin ini: Atin ka mu pu kanung pupulan nung atin kang tenam. Nung atin kang tenam, siyempre, atin kang pupulan. King ebanghelyu dimdam tamu pu, kaluguran kung kapatad, itang makibanding menanaman king ubasan, yang katataulian mitubud alipa na, ban kuanan na ing dake na king pupul. Buri nang sabian, atin yang tenam, inya atin yang pupupulan. O ing kutang pu ngeni kekatamu, kaluguran kung kapatad, nanu pu kaya ing tatanam tamu king bie tamu? Nanu ing tatanam tamu? Tatanam kang mua o tatanam kang ganaka? Tatanam kang miinggit o paginaget o tatanam kang lugud at malasakit? Tatanam kang sakit pilubluban o tatanam kang kapayapan at kayapan? Nanu ing tatanam tamu? Nanu ing tatanam tamu king bie tamu? Ing pu kanung tatanam dewakan, ing pu kanung tatanam karokan, mengari yang lulura king masikan a angin, babalik kaya ing mabangnas nang wawa. Mibalik kaya ing marok a dapat na, pupulan na ing anggang matsura at manong a gagawan na, lungkut at simangut ing kayang apulut. Pero pu kanu ing tatanam kayapan, tula at saya ing kayang pupupulan. Lawen da kayu pu, malungkut kayu o masaya kayu? Ha? Masaya. Malungkut o masaya? Deng tatanam marok, dewakan, matsura, malungkut ing mayaninag karing lupa da. Malungkut. Pero ing kabaliktaran na niti, deng tatanam kayapan, deng tatanam masanting, masanting latiman o saya ing mayaninag karing lupa da. Lawen ta naman pu ring kekatamung santos o santas, kalupa na mo pung San Francisco de Assisi, kalupa na mo pung Saint Mother Teresa, o pati ning kekatamung patrona, i Santa Monica, i San Agustin, ne pu? Ala lang patugut tatanam lugud at kayapan, At saka ra gewa ing obra na ning Apung Ginu. Anya pin pu, memungang labis-labis, memungang sobra-sobra iti king bie ra, ne? Itang tenam da, memungang labis-labis, memungang sobra-sobra itang tenam dang kayapan ding kekatamung santos. Kapatad, pasibayu pu, paganaka na kekatamu ning Ginu, makanyan mu naman sana kekatamu. Ala tamu pu sanang patugut, tatanam lugud at kayapan, bang mamunga tamung tula at saya, manggaman kapilan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung nang Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, paipatas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin ing kekatamu pung pakibat, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king Iglesia, a nung nu ta makayanib, ban manatili yang mitmung kabayangnan at katapatan, at kasiano ring keyang galame, at ing mabilug a yatu, king diwa ning kapanayan, at masapsap a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king kabilugan a balayan Kristiano, ban itangan, apakit tamu ing kapibabatan, at lunus karing taung malilili king dalan, ding bibigu kekatamu, at tanggapan tala antimo nung makananu na katang tatanggapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing makasugat king kapanamdaman da ring aliwa, ban makapagbalik la king Dios, at ban itamu ngan maging matulid tamu, at alang kikilingan ninuman, at aragdagan ing kekatang katuliran kapamilatan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing sablang Kristiano at aliwa pa, a mitmung katapatan at tetagan, magkapilit matad tula at kayapan karing taung makapaligid karela, lalu na ring kalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. At para kekatang ngang balayan ding talatuki, balayan ding mituburan, ban kumatmu tamung kapasalamatan king Ginu, ginawa kekatamu keyang ubasan at kasamak a nung kenu ya manayang masaganang pupul, at ban apakibatan tamu ing keyang paninayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit karing pamagsadya karing ain. King kakung Dios, kaku yang yampang, anak ka, pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing yang Dios, Dios yang makatuliran, ya kabuting penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan. At neng mabibigla ku, agad kung sasabian, ala kang ayasahan, nune mu ing Dios a miglalang. Ing kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, keka la sanang tanggapan at bendisyunan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, bang maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngamingan babie kapurian keka. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubli ne bie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni abe-abe tamu pung maus king Ibpa tamung atsu banua, king mismung panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Peace to all of you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu. Ginu, e ka matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Deta pung magkomunyon, talakad tamu. Talakad la pu retang magkomunyon. Salamat pu. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Mga hirap na dinaranas sa tuwin ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan na di kayabe ming sisimba king live streaming. Siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipaintulut mu ing Eukaristiang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sana ing lugud nang Kristo a pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no ring bie mi at tairan na keng painturu keka, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, me tana king kapayapan at lagi tang tandanan, kapagnasan ning Apung Ginu, maging mabunga la ring bie tamu. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal a salamat, mayap a yabak pasibayu kekayu. God bless. Miras na.